АллахӀан бу хастам. Цхьаболчу хӀусамдайша-наноша вовшийн арз до, дехачу дахарехь цхьаьний халонаш а ловш, къа а хьоьгуш, вовшен дика а долуш Ӏийначул тӀаьхьа. Цаьршимма вовшийн арз деш олу: «Цкъа а цхьа а дика болх гина бац суна хьоьгара». Бакъ ду, дог Ӏовжош дешнаш ду уьш, амма ас дӀабоху и дешнаш олуш хезначуьнга синтеме хила. АллахӀан гуш ма ду ахь мел хьоьгуш дерг. АллахӀан гуш ма ду хьан дика хила гӀертар, цундела хьан ял АллахӀехь ю. Синтеме хила. Бакъ ду, баркалле хилар хаза гӀиллакх ду, дега молха ду. Делахь хьуна хьалха верг иштта ца хилча, башхалла а яц зуда майрачуьнца я майра зудчуьнца, иза баркалле вацахь, хьуна кхачаме ду-кх АллахӀан хьо гуш хилар. Хьуна кхачаме ду АллахӀ дикан дуьхьал диканца бекхам беш хилар. Амма вайх цхьаберш лар ца ло и тайпа дешнаш аларх. Цул совнах, зуда жоьжахате яхарна бахьанех ду и тайпа дешнаш алар. Делахь, уьш олуш хезначуьнга боху ас, синтеме хила, ахь деш долчу дикан дуьхьал АллахӀа лур ду хьуна ахь сатуьйсуш дерг, АллахӀ цуьнан ялсамани езаш хьо къахьоьгуш валахь. Я АллахӀ, Хьуна муьтӀахь а долуш, вовшийн барт марзо йолуш дахар ло Ахь тхуна. Амин.